Thank you. Hah? Ngerti. Usan orang, bo, nyén né. Ketekak kelawan yang ketekik, nyén saget angroné. Sing ja ada lén irarung mula. Eh, kéngkén. Mak ngudiang nyai mai kekayangan Dalem Waké. Yén sing mula nyai ngejotang angkihan mai. Eh, cai mati. Waké joh rarung mula nyadia macetok mai. Kéngkén cai naé sakit atin Gustin Wakéné. Tur kebayang-kebayang ngulihang Gustin Waké tur kesenguh kanak léak. Yén sing mula cai Patih Madri ané nika ayo. Bani cai mula, bani cai kena luh to kan. Né mula cai dadi patih. Lawan lu. Mara kéto sing tawang iban cucukin, mara kéto bebek gedé ongkéan ciri. Nyén kadén cai Luh Rarung. Né antos, antos malu. Mungkin kesaktian cai teka dija kawisésan cai né mati. Né, né, kawisésan né, né. Wani sampun selongah alon kowe. Irarung mangkin regepan. Édéng kesaktiané Luh, pang sing pocok. Sisia kesayangan di jagat Dirah Diraja. Bapaknya sayang salin. Sasana. Woi, jalan. Oke. Oh, jadi keluar. Dados pejanggalan pamargan Palungguh Gusti. Kéné sampun prapta maring umah Walu Nata Nira. Dongné umahné Walu Nata. Anu kuburan tu. Wih. Anu ati alipa urahan ri umah nira. Isin pasang ini sih. Eh, Walu Nata Nira apa ingane? Eh, Walu Nata Nira anaké Bapa Déwa. Lamakan tu apa ingane ko nata taru? Ulun yeki menurut tu anu ini. Siung puri Kediri Raja. Yaitu maharan tas kalung kuno. Né, saling jagat Kediri, né adané tas karung maguna. Iya, tu rata mikir né. Wipraya ngawalasaken beri patin patin awit suratan. Teka wakéné mai sing jadolén tuah ngwalesan sakit atin wakéné wiréh nyai ngematiang nyaman-nyaman wakéné. Iya, walu bébék kekenukan atau karu. Kula dingahan bébék kuping nyainé. Mapan ulun sampun nguruh ri kesaktianmu. Nah, mapan sampun tawang uning kesaktian Walu Nata Nira. Iya, pesu geni maring tungtuk ngelamunmu. Nah, yén pesu api ling muncukin bok. Iya, tu mengaran pangeliakan waringin sungsang. Nah, tu madan pangeliakan waringin sungsang. Iya, pesu geni maring netra tu kalu. Yén pesu api ling kedua peninggalane. Iya, tu mengaran pangeliakan Surya Kencana. Tu madan pangeliakan Surya Kencana. Iya, metu geni maring kana tu kalu. Yén pesu api ling kuping. Oh. Iya, tu madan asu pembela sudah lo. Tu madan pangeliakan asu. Iya, metu geni maring tapakan tu kalu. Nah, yén pesu api ling telapakan kedadua. Beliak ikan apa iki itu lo. Lah, tanahé. Metu liak mendul. Liak mendul ada. Iya, tu mengaran pangeliakan campur taluh kalau tu apa ni? Oh, campur taluh ada pangeliakannya. Jual ya, tu pingan itu gabung juga pramana. Segar-segar ngisiang angkihan Déwa Jani. Ini yang bos pingan itu berapa? Yén mati Déwa. Meledak Sang Hyang Atma tu maring Yamane Loka. Kan ditu atmanya di Yamaloka. Ya, kita tidak kuat. Denira Sang Jogor Manik. Nah, ditu ortang ibaratnya Sang Jogor Manik. Warahaken ulun pecah itu. Nah, orang-orang né patih Taskara Maguna né ngamatiang iban. Bapak Agung Dosa kurang pati dosa. Ulian gedé seken solah pelih nyainé. Mati wong tanpa dosa. Matiang anakné sing pelih. Karma ngaran ika. Iya, kasinangkap insa karma. Eh, Walu Nata pengen ika. Eh, Walu Nata Indira. Oh. Iya, tubuh pengen ika perwira. Yén mula seken Ida Déwa Sakti. Enak, coba duun. Ah, jadi dia yang saktiané. Iya, kita sekarang berkuno. Yakan tempat dua tener. Petang pastakan balik pertiwi. Natan mundur setapak ke Boyeki. Sing kal mundur setapak, yén sing pekat, kiwa tengene. Rame, oh, sisian itu Walu Nata Indira. Wah, cek rame sisian, sisian. Kalau mudirah, ngerekepan. Ring windu rahasia becik. Aduh. Muanyo rem, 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 rem. Matan molot lopot. Belun matan. Uga tabuhane maborbor. Cara tabuhane maborbor. Ratun Desti, Ulio yang Birawi. Eh, Ratun Desti yang Birawi, pecah. Yo. Dewa loyatno yatno penganika ngamung jiwa pramana. Tekekan isi angkian idup nyai jani. Wah, ambil tak kena ikan angkat ke. Yul. Waduh! Eh, walun ating Dirah do. Kan urungan kowe ngandika pejah malah. Sing bungen padem mati anak Pungadewa jani. Yé ki ngaran kanggo. Rai Roro muncul tunggal. Déwa Tangio. Brahma Wisnu Iswara. Sastranio Ang Umang. Brahma Wisnu Iswara. Ayo mancuk jiwa Brahmananto. Manjing maring Yama di loka. Aksarane Ang Umang. Mati déwa jani kemu nyai jani ka Yama di loka. Walayatno mapan mapu ya sisianira walun agung. Singgih, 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 Ratu. Kan kening kuwi langit. Sing kena menune ramen sisiane walun agung dina. Muni. Oh, muni sisiane. Kuwi, kuwi sisiane. Lekas. Ayo, Eda. Sing dadi ibu baca aja. Sing dadi ngelucu. Mundur. Iya tuh, perwira enak-enak mundur. Nah, ibu udah selesai. Kena. Lawan Yuda, Atami lawan Sino. Kelas karung kuno Sino kuning kena. Lawan Yuda, lawan yang kelas karung kuno, jadi edeng kesaktian dewa jani. Ida Adi Yasa Wirya Dwa Sukan Mikala. Gregeh-gregeh sisiane. Mapan ulun dados satu pejah wong adulu. Mapan dadi sing dadi. Dadi ngematiang anak sedang pules. Sedang sirap sing dadi. Mapan ulun ngalapaken kasatria mau utama. Nah, sing satria mau utama. Satria mau utama. Apa sing dadi gugul di gumi? Nak sirap sing dadi gugul, nak makan sing dadi gugul. Nah, kalau tuh, Bang, manu nateng dirapang bangun, manu. Wanu geni apa-apa, paling tungtung ngelakoni. Wah, pesu api uli mucuk ne. Eh, Walu nata. Eh, walu nata napa dewa? Kang, kang apa jiwa permana ning dewa ne? Alon-alon dadi Gusti Patih. Kaler. Nah, titiang ring pengayah puniki. Putu Yasa. Dedahan punika mangda nénten ring marginé. Ida Ratu Gedé jagi pacang medal. Semangat. Abih dumun nggih, abih. Abih dumun, Ida tarima solah. Abih dumun, abih. Abih, abih dumun. Lampal dumun. Ida tarima solah.